Wi tid i d-ittwalin TQ5, tura ad nruḥ s aḥric n tsekla. Teẓram TQ5 tettruḥu seg uḥric ɣer wayeḍ, ama d tussna, ama d tasertit, tadamsa, tawennaḍt, tura ad nuɣal alamma d tasekla. Yella umaynut, yella umaynut di tsekla taqbaylit, acku yiwen akkenni, d amaru, d adlis-is amezwaru i d-issufeɣ ɣef yiwet tsuqilt, ur neqqar ara tasuqilt, neqqar-as asezgi. Asezgi, c'est l'adaptation n yiwen uklasiki aseklan yettwassnen deg umaḍal, imuqar, yettwaran s teglizit, The Jungle Book, neɣ s tefransist, Le Livre de la Jungle, i yura umaru abriṭani Rudyard Kipling. D yiwen akkenni ubriṭani i iɛacen di tmurt n Lhend, di Bombay i ilul dɣa, immut di Londres, di London, ilul 1865, immut di 1936. Yura-d akkenni yiwen n udlis i warrac, mi neqqar tasekla n yilmeẓyen neɣ littérature jeunesse, s wazal-is, tura mazal ad ssexdamen deg yiɣerbazen. Ihi, wakka ad d-twalim akka anebgi-nneɣ n wass-agi, Ɛmer Ɣazali, s yisem aseklan-ines Ɛmer Uyidir, yessuqel-it-id ɣer teqbaylit s uzwel Tanqist n teẓgi. Ihi, ad nruḥ ad neskasi yid-s ɣef udlis-agi ara s-iniɣ Ɛmer, azul fell-ak Ɛmer. Azul a Dda Racid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef wakud-agi-inek, ncallah. Mi tefkiḍ tagnit akken ad ẓren lɣaci adlis-agi-inu, Tanqist n teẓgi, xaṭer s tidet kan d adlis yennuɛen, ama i imawlan, ama i wid ixeddmen deg uḥric usedwel, les éducateurs, neɣ igerdan, d adlis yeččuren d timsirin. Tanemmirt, tajmilt-ik i keččini a Ɛmer, acku akka i neẓra yakk, tasekla taqbaylit txuṣṣ aṭas deg wayen i neqqar tasekla n yilmeẓyen, neɣ littérature jeunesse, d amerbuḥ, d win ay yesferḥen aṭas i Yiqbayliyen, ladɣa arrac dderya-nneɣ. D acu i yewwin Ɛmer akken ad ixemmem ad yessuqel dɣa The Jungle Book, neɣ Le Livre de la Jungle? Taɣawsa tamezwarut, yeɛni, d asusur, c'est le besoin. Akken i d-nenna, livre-agi, c'est un modèle éducatif. Sseqdacen-t deg umaḍal merra comme un modèle éducatif i l'enfant. Akken ur d-nniɣ ara akken imi txedmeḍ présentation, tettekkiḍ daɣen le mouvement les scouts. Le mouvement les scouts, c'est un livre i sexdamen mondialement pour les scouts. Xaṭer agrud mi ara yekcem askutisme, ayen umi qqaren kini s tmaziɣt tanaramant, xedmen un cadre imaginaire. Anda agrud ad t-rren dans un cadre berra win lakul, berra twacult-is, puisque agrud ma yekcem c'est un nouveau monde. Akken ma aqcic-agi Mowgli yekcem, yettɛic deg lilu-nni, daɣen yettimɣur, yettidir tidyanin, ad t-yessiwḍen ad yelmed, u ad yimɣur akked, akka. Safi, le premier besoin, nekkini xedmeɣ un programme déjà pour les scouts s tmaziɣt, ufiɣ-d belli livre-agi, il est nécessaire pour le mouvement scout. Akken nekkni ad nili autonome d ifulmanen i scoutisme s tmaziɣt, safi, nsusar akkagi des livres pour modèle éducatif i les enfants. Ṭṭfeɣ le même chemin que le fondateur du scoutisme, netta yesseqdec livre-agi n Kipling, aswa nekkni ilaq ad nexdem un livre s tmaziɣt i warrac. Ṭṭfeɣ livre-agi, rriɣ-t ɣer tmaziɣt. Tajmilt-ik i tikkelt nniḍen, aseqsi d-iteddun, Mass Ɛmer Uyidir, d akken amaru abriṭani Rudyard Kipling, deg udlis-agi-ines umi isemma i tikkelt nniḍen The Jungle Book, imeslay-d ɣef yiwen akkenni ilemẓi, isem-is Mowgli, i d-yekkren gar wuccanen d iɣersiwen nniḍen i yellan di teẓgi. Walaɣ belli keččini tbeddleḍ ismawen. D acu-ten, i wacu tbeddleḍ ismawen? Ur teǧǧiḍ ara ismawen akken i ten-yura? Beddleɣ ismawen akken i d-nenna, iswi-inu amezwaru, c'est faire un modèle pour l'enfant. Ma yella wwiɣ-d ismawen-nni yeǧǧa l'original, c'est-à-dire ad yuɣal agrud-nneɣ, i nebɣa ad s-nexdem une éducation s teqbaylit, ɣef yidles-nneɣ s teqbaylit, ameɛna newwi-d un modèle indien. Lian même mi ɣriɣ adlis-agi n Kipling, xedmeɣ nudaɣ fell-as, ufiɣ-d aẓar n yismawen-nni. Ufiɣ-d aẓar n yismawen am Mowgli, c'est petit grenouille s lhendu. Axaṭer mi i t-ṭṭfen wuccanen-nni, wuccayen, les loups, yella une différence entre le chacal et les loups, s teqbaylit, uccay, c'est le loup, uccen, c'est le chacal. Semman-as ɛla ḥsab wakken i t-ttwalin, ttwalin-t akken d agrud amecṭuḥ, aryan, d amazuf. Ttwalin-t amzun d amqerqur amecṭuḥ, petit grenouille. Alors, semman-as les loups-nni Mowgli, Mowgli s lhendu, petit grenouille. D wagi, yeɛni, nekkini, aya semmaɣ Mayas, Mayas ṭṭfeɣ-d akkagi agrud d amecṭuḥ, d isem uɣersiw, mudar aɣersiw, neɣ akken qqaren wiyaḍ, xaṭer agrud-nni inu i sxedmeɣ i tenqist, win yesɛan timellalin n tsekkurt, tesɛa des points tachés. Ṣafi, mi t-walan wuccayen-nni s teqbaylit, ḥesben-t am akken d amayas, un guépard. Ṣafi, semman-as un guépard. Au lieu ad s-semmin Mowgli, yettemcabi umqerqur, walan-t akken yettemcabi un guépard, semman-as amayas. Wagi pour le personnage principal, l'histoire. Et les autres animaux, am Bagheera, c'est le panthère, semmaɣ-as aɣilas, le Baloo, l'ours-nni, awra, c'est l'ours brun s teqbaylit, le Kaa, le serpent, c'est Ablinka. C'est aussi d azrem-nni ameqqran, c'est des noms d'animaux s tmaziɣt, kkseɣ-ten-id deg dictionnaire, yal yiwen ɛla ḥsab le sens-ines. C'est-à-dire, pour garder le cadre-nni, la culture-nneɣ. Xaṭer ma sxedmeɣ ismawen à la bara, Bagheera, ad xedmeɣ deg udlis n teqbaylit, ad iḥewwes yiwen le sens, le nom Bagheera, ad yaf c'est en hindou. Tanemmirt-ik. Ulac aɣilif. Akken akk, yeɛni wagi d aḥric amezwaru. Kkseɣ-d les personnages yellan deg udlis original, walaɣ le sens-ines littéraire, xedmeɣ-asen des noms avec un sens amaziɣ, kabyle. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas, axaṭer d anadi i txedmeḍ, yeɛni s wazal-is. C'est une étude, yeɛni, par étape, il y a deux aseggas qbel ad bduɣ tasuqilt, xedmeɣ qbel une adaptation à notre culture. Daɣenni, adlis-agi i yuran s teglizit, yettwarun s teglizit, teḍra-d teẓgi di Bombay, di Lhend, anda yettidir umaru abriṭani. Maca keččini, d acu n teẓgi, teẓgi n Makuda, balak i d-tgiḍ deg-s, neɣ amek? Xedmeɣ Agni Tacac, d tiẓgi anda, même pas, moins d'un kilomètre de chez moi. Agni Tacac, yusa-d la région Makuda, yusa-d daɣen Tarif Wasif, Wat Stita, c'est-à-dire xedmeɣ maximum amek ay d ismawen, des milieux, kusen yerna ad tili c'est un moyen pour faire connaître notre région, pour toute la grande Kabylie, neɣ Tamazɣa, neɣ le monde entier, inchallah. Daɣenni, Ɛmer, ger lwelha-w d akken waki, xaṭer adlis i d-iffɣen yesɛa sin n yeḥricen, deux volumes, akken i d-iffeɣ, ur d-iffeɣ. Keččini tura turiḍ kan waqila aḥric amezwaru, le premier volume. Mazal d-iffeɣ wis sin? Mazal d-iffeɣ wis sin, inchallah, weṣra le pourcentage changement deg-s ad yili ugar n wagi, xaṭer akken i d-nniɣ, tamezwarut xedmeɣ-t pour l'utiliser dans le scoutisme, skiddibeɣ ara fell-ak. Le ciblage-inu amezwaru, c'est le scoutisme, pour le développement du scoutisme i la région-a, laqen des moyens, il y a les moyens, on se sert des livres pour être moderne. Alors, le scoutisme, il a les tranches d'âge. Les tranches d'âge, akken d-nini Canada, il a les castors, c'est moins de 7 ans, il a les louveteaux, entre 8 et 11 ans. Ṣafi, wagi xedmeɣ-t i warrac imecṭaḥ. Première étape. Première étape, ad ikcem, ad idécouvri le monde entier. Même l'histoire originale n Mowgli. D akken ikcem d agrud amecṭuḥ, après ẓerɛen-t-id di la jungle, yuɣal taddart. Après ẓerɛen-t i taddart, yuɣal la jungle. Ṣafi, deuxième volume, Liver Coupling, c'est le retour de Mowgli vers la jungle. Après, ad d-iḍru une attaque des chiens rouges, ad immet umeddakel-ines, le grand loup-nni, chef de la meute i t-iṛebban. Il y a d'autres histoires, amek yelmed le sens de l'argent, le sens de la responsabilité, nekki daɣen kif kif, ad kkseɣ les histoires-nni ilaqen comme un modèle, u ad d-rnuɣ d'autres histoires qui est nécessaire pour l'éducation d'un enfant entre 8 et 11 ans. C'est-à-dire llan des cours, des leçons, anda agrud ilaq, yeḥwaǧ-itent pour son développement personnel et physique. Akka, Ɛmer, nessaram, akken neẓra, The Jungle Book, aṭas n yisura i d-iffɣen seg-s di Hollywood, Disney, yakk les plateformes, Netflix, aṭas i t-id-yessufɣen d asaru. Nessaram azekka ahat ad d-kkren inaẓuren n ssinima-nneɣ ad t-id-rren d asaru, maca s usinaryu i turiḍ keččini, Ɛmer. Ncallah, dinna ḥna Rebbi, yeɛni akken ur neskiddib ara ɣef yiman-nneɣ. Taɣuri ur tleḥḥu ara aṭas ɣur-neɣ, mačči am zik, xas llan wid iqqaren, mais pourcentage n wid iqqaren mgal isura neɣ acu akken ad yaweḍ ar ddeqs igerdan neɣ lɣaci, il vaut mieux ad nexdem des moyens modernes, soit des bandes dessinées, neɣ des dessins animés, neɣ des films. Wagi d ayen ur ssarameɣ ula d nekkini, ncallah. Atan tenǧeṛ-d asalu, nekkini umneɣ belli ad d-yas wass ad yuɣal d asaru. Tura, bɣiɣ leɛḍil-ik, ǧǧiɣ-k ad d-tiniḍ awal-ik n taggara, Ɛmer. Tanemmirt a Dda Racid ɣef tegnit-agi tefkiḍ. Ncallah adlis-agi d win ay iɛeǧben i wid ad t-yeɣren. Yeɛni d adlis nekkini, ma yella win ssneɣ neɣ win ur ssineɣ ara, un conseil ad t-iɣer. Axaṭer arrac-nneɣ tura ḥwaǧen des modèles, nettawi-d des modèles, les cultures nniḍen, les films n Marikan, des livres uran wiyaḍ, win yebɣan ad ixdem, ad iṛebbi, ad isedwel mmi-s, neɣ ad s-d-iḥku tinqisin uqbel ad yeṭṭes, ad s-tweṣṣi ad iɣer, ad s-d-iɣer tanqist n teẓgi, xaṭer d tanqist yeččuren d timsirin, ad tili nfu aṭas i wid ixeddmen deg uḥric n usedwel neɣ imawlan. Ad smektiɣ. Tanemmirt-ik a Dda Racid. Tanemmirt-ik i keččini daɣen. Ad smektiɣ kan d akken tanqist, yebɣa ad d-yini fable, neɣ akka, fable, tanqist. Akka, fable, fable. C'est une histoire spéciale animaux. Très bien. Akka i t-id-yenna Ɛmer, nessaram ad t-id-taɣem akken ma tellam, mačči ahat i kenwi, xersum xemmet i warraw-nwen, d acḥal n tikkal nettnadi kaki idlisen ad nɣer i warraw-nneɣ, ur ten-nettaf ara, d acu akka i t-id-nniɣ tazwara, d akken tasekla n yilmeẓyen neɣ n yigerdan, littérature d'enfance et de jeunesse, txuṣṣ aṭas, aṭas, ihi atan taggara-agi ad twaliɣ aṭas i d-nettenkaren ilemẓiyen-agi, fehmen tamsalt-agi, yella Fahim Sɛudan yessufeɣ-d, tizrigin Tamagit, atan tessufuɣ aṭas, aṭas, ad nefk d'ailleurs tajmilt aṭas, aṭas i Ḥmed Nekkar i yefkan azal aṭas i wannect-agi, xaṭer tura imawlan, ils doivent investir dans la langue maternelle i warraw-nsen, arraw imecṭaḥ ttḥemmilen ad ɣren timucuha, ihi ilaq ad tettganayem s tutlayt-nwen, mačči s tutlayin nniḍen. Akka kan i d-nusa taggara n tedwilt-agi i d-yessemlalen nekk d umaru, kiki, Ɛmer Uyidir, neɣ s yisem-is unṣib Ɛmer Ɣazali. Isya nemlil di tedwilin nniḍen, ama yid-s neɣ d imyura nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.